brate. Joooo, da si ovo vidio. Fireball, brate, sa neba, ono, pljas, brate. Ujebote bot. Normalan jebote. Še mi nekakve daske, brate, ono, nemoguće. Najbliže daske kojim sam ja, ono, sam kilometar. Plivaj lagano jebote bot. Evo me vodi. Vidim obalu lagano. Vidiš obalu? Da. Ajde probaj da lociraš svoju lokaciju. Ti si blizu vode onda, blizu. Blizu vode definitivno. Niko blizu da je osjećam. Idem košem. Čamac! I see a čamac! Vidim ga pogledom. Jedno. Vidim ga pogledom. Na ivici pogledom. Čamac mi je na ivici pogledom. Ako trepnem, nestaće. Ne trepci. Ja ću biti vjerojatno bolestan. Sad mi je, brate, roze. Ti si onako bolestan, brate. Do pola termometra. Pa znam, ali sad ću i fizično. Riječi kao obali. Obali? Da, brate, lepi su. Ne vidim se, kako pratiš. Vidim se. Ja, vidi ga jalo. Help! Pa ti si skoro stigo, brate. Ujebote. Ode. Pa nisam mogu da uskočim, brate. Zgazi. Dobre. Brat. To, brate. Sad idemo. Vajna. Kašliš, brate, umireš, jebo. Krenut ću se ovdje. Ti me zakrpio? Ne, brate. Čekaj. Evo, čekaj. Stani. Suci. Dolazi nam iz leva jedan iz frižidera, brate. Kukuj mene sad. Zakrpio sam se, skloni se da. Brate. Pusti ludak, jevo. Pobit ćemo ih, brate. Čekaj, ti dam painkillere, stani, stoj mirno. Evo painkilleri. No, mi vam jebim, daj mi krv. Da sam ih počistio, brate. La. Slušaj ovo, dobro. Što znači da troši moju municiju. To ne dođu ovdje. Mi donesu mi to. Aj! Zvedrilo se, brate. Vedro nebo nad Beogradom. April u Beogradu. Kakva kansona. Reci, ja? Strašno. Sam šlagerber. Šlagerber. U koja magla jebot. Šteta što ne možemo da pucamo iz aviona, brate. Brate, ja se bojim da se ne slupam u nešto. Brate, desno, šta radiš? Što da se slupaš? U planinu, brate, ne vidi se ništa.
Brate, idemo ka moru, aaaa! Daj mi da se previjem. Jao, nema više. Tečem do ATC. Nadi da ću da nađem neki zavoj. Imam 1120.000 krvi. Još 130 krvi. 77. Paš ću pred sam ATC. Jao, pas. Mrtvo. Zamisli kad sam jedino zavoj nisam pokupio, imao sam 5 litara krvi. Super! Kamionče. Eno ga baja, Ići na tebe. Pa puca! On puca, brate. Čekaj! Vozi! Ne, pao sam! Čekaj! Brzo! Vozi! Kribudaj! Dinamo to! Ne budeš ti nami, Skači! Pa ne! Jaa! Manu sam ovo! Budala, manu sam Mateve! Budala! Vidim još jednog tipa prolazi pored mene! Zašto ja ne vidim da je razbijen izvuk? Ubijam zombije, jebote. Aha. Vidim. Jebem ti kesu, dobro. Izvor šećera je tu. Let's roll. Let's roll? Okej. Gdje ćeš? Let's stop rolling. Sad je razvijet, da puni pustimo. Slušaj, brati. Akcija se zove Blitzkrieg. Moramo da znamo tačno gdje idemo, tačka 1, tačka 2, tačka 3. Ne, akcija se zove Blitzkrieg, zato što idemo brzo do Kriega. Do Kriega. Gdje idemo prvo? Prvo smo kod ove dve jelke.